7 reglas de vida. Deja ir. No arruines un buen día pensando en un mal ayer. Ignóralos. No escuches a los demás. Vive una vida que te haga sentir bien. Ten paciencia. El tiempo lo cura todo y es necesario para construir algo grande. 4. No te compares. La única persona con la que deberías competir es con quien eras ayer. 5. Mantén la calma. Está bien no tenerlo todo claro. Sigue adelante y acabarás llegando. 6. Depende de ti. Tú eres el único responsable de tu felicidad. Y 7. Sonríe. La vida es corta y una sonrisa abre muchas puertas y te hace sentir bien.